Salom, mejuah-juah man bandu kerina senina-senina kami Mamre. Sope denga kita ngelakoken PA-nta paksa enda, aloken lebe salam kami, selamat ulang tahun man banta Mamre, ulang tahun pe-26 tahunken, i bas tanggal 26 Agustus 2021 enda. Alu ulang tahunta pe-26-ken tahun enda, reh gegehna, reh ngasupna kita kerina Mamre, ndalanken mottonta, Mamre erdiate, Mamre erpemere, sentudu ras oraten, ogen tema PA Mamrenta paksa enda pe. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 379, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Enda me kegeluhenku, kuendesken man bandu, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ras kita ertoto. Ilakoken kami PA Mamre paksa enda, Tuhan. Pengarapen kami dingen tek kal kami Kam si masu-masusa, pemena seh kari ku bas pendungina, gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Bujur sehken kami bandu kerna pemerendu waktu paksa enda. Dage ajari kami bas ngelakoken PA enda. Ajari kami i bas ngantusi ras ngaloken katandu, gelah e pegegehi kami ndalanken tanggung jawab selaku Mamre i tengah-tengah gerejandu GBKP enda. Reh kami bandu ertoto, Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, Ulangen 31 ayat 1 seh ayat 8. Ulangen 31 ayat 1 seh ayat 8, bagenda nina Kata Dibata tersurat. Josua jadi gancih Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel nina, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu, ngkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan kernepken kerina bangsa-bangsa e, bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen engkernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu. Ras arus maka payo kal bagi si enggo Kukataken man bandu e perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Ola kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam. La kam juri bahanNa, ras la kam itadingkenNa." Kenca bage idilo Musa si Josua, nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Si jadi temanta, Tuhan si mabai ras si nemani kam. Alu dua tujun gelah kita Mamre meteh, si terpilih sebagai pengurus Mamre e me pilihen Tuhan, gelah kita Mamre ndalanken tanggung jawabta selaku pengurus Mamre si terpilih i bas periode enda. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Mamre GBKP, payo e me persadanta, kerina perbapan tengah-tengah gereja GBKP, persadan kita si sada kiniteken i tengah-tengah gerejanta. Janah guna ndalanken, ngaturken perdalanen persadan Mamre. Persadan perbapan si sada kiniteken bas gerejanta GBKP enda. Perlu iorganisir, perlu iaturken, itata, maka banci perdalanen Mamre enda ratur mehuli kerina. Janah i bas rangka mengorganisir persadan kategorial Mamre e, salah sadana e me ngelitken pengurus Mamre bas kerina tingkatenna. Sektor, Bajem, Runggun, Klasis, terus ku Mamre Pusat. Janah bas situasi pandemi enda bagem, maka tahun enda me ilakoken periodisasi pengurus Mamre GBKP. E maka tentuna i bas periodisasi enda, lit piga-piga seninanta si terpilih sebagai pengurus Mamre bas kerina tingkatenna, lit ka kita si la terpilih, tapi tetap sebagai anggota Mamre GBKP. E maka bas e, erpalas ku bas tujun ndai dua, maka kita Mamre si katakenlah la terpilih, tah la kin nggit ipilih. Maka arus kepe si inget, maka terlepas i bas kelebihen ntah kekurangen teman-temanta, senina-seninanta Mamre si terpilih sebagai pengurus Mamre. Terlepas tah pas tah lang siakap i bas proses pemilihan pengurus Mamre e. Tapi sada hal si la banci la si inget. Maka seninanta Mamre si enggo terpilih e, ia banci jadi pengurus Mamre erkiteken iizinken Tuhan, e si inget. Erkiteken Alkitab pe mencatat, bicara uga ka pe pengatur-ngaturken gelah si A, si B terpilih. Adi lang nina Dibata, labo. Kuakap si inget tupung Raja Daud enggo cukup metua, e maka anakna si metuana kal paksa i umurna em Adonia. Enggo merancang ngaturken, tanda kutip ban kami merekayasa. Erkiteken secara umur ia kin gantiken Daud. Gelah ia me jadi raja e. Bahkan enggo sempat iangkatna bana jadi raja Israel. Ternyata erkiteken lang nina Dibata, labo Adonia jadi raja Israel. Justru Salomo si gantiken Daud. Bage pe man kam, senina kami si terpilih sebagai pengurus Mamre. Inget maka Dibata erkelangken kami senina-senina Mamre, e nge si ngendesken dahin e man bandu, dahin pelayanen e. E maka tentuna ertanggung jawab kam man Tuhan lebe, sibada gereja, sibada perpulungen, sibada persadan Mamre enda. I bas ndahiken dahin e. Bage pe ertanggung jawab kam nandangi persadanta Mamre. Sabap kai? Dikune kal dahikenndu dahin e, maka Alkitab pe mencatat, Saul si ipercayaken Dibata jadi raja pemena Israel. Bas kelasetianna ndalanken kai si itetapken Dibata ndahiken dahinna. I tengah dalan pengadi Dibata ia sebagai raja Israel. Bage pe disenen bas Esekiel 34 ayat 10. Tupung Dibata ngangkat pemimpin-pemimpin Israel jadi si erjaga, jadi si mpermakani bangsa Israel si rulo, si gabarken desken rarasen biri-biri e. Tapi bas la dahiken pemimpin-pemimpin Israel dahin e, nina Dibata, ibuatna me rarasen biri-birina bas pemimpin-pemimpin e nari. Dingen asa ndigan pe lanai ibereken Dibata kesempaten man kalak enda guna mpermakani bangsa Dibata. Tentuna, bagem ketika Tuhan memberikan kesempatan man bandu senina kami Mamre sebagai pengurus Mamre bas kerina tingkatenna, dahiken dahin e alu mehuli. Tek kita Dibata masu-masu. Bagem si ndai bas ogenta Ulangen 31, 1 seh 8, maka bas proses periodisasi enda lit piga-piga hal si jadi perhatian man banta, si jadi persinget pergegeh man banta. Maka si pemena, Musa sebagai pemimpin bangsa Israel paksa e sadar diri, itandaina, isadarina kerna ise ia. Isanaken nina Musa ndai, "Enggo 120 tahun umurku, e maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu." Jadi, Musa i bas umur si enggo cukup lanjut paksa e menyadari maka gegehna, tenagana, energina lanai bo memadai untuk terus memimpin bangsa Israel memasuki merebut tanah Kanaan. Ras Musa pe sadar maka ketika bangsa Israel memasuki tanah Kanaan e, ia akan menghadapi situasi yang berbeda. Lit kari peperangen-peperangen si man hadapenna guna banci ngerebut tanah e. Payo Dibata nampati ia, tapi lit kang hal-hal si harus dilakuken kalak enda. Labo ia tinggal diam. E maka sadar Musa, i bas umurna si enggo lanjut, tentuna perlu kal lit pemimpin si nggantiken ia, pemimpin si lebih energik, si lebih tangkas ibandingken ras ia. E maka, sue ras kai si enggo itetapken Dibata, Josua si sedekah enda sebagai suruh-suruhen Musa, sebagai sekalak si tuhu-tuhu erkiniteken man Dibata, em si nggantiken Musa jadi pemimpin bangsa Israel. Jadi bage pe kepeken, ari bas runggunta pepagi silakoken pemilihen pengurus Mamre, maka Josua nggantiken Musa labo instan, labo bage-bage saja. Erkiteken memang Josua enggo ipersiapken sedemikian rupa. Ia me suruh-suruhen Musa. Singet kuakap lit 12 kalak mata-mata isuruh ngenen kota Jeriho, ngenen tanah Kanaan. Maka Josua salah sada bas si. Josua ras Kaleb ngenca ngatakenca, i bas Dibata nampati kita, banci sibuat, sirebut, sikuasai tanah e. 10 kalak nari ngatakenca, la terkuasai kita erkiteken manusia raksasa i je. Jadi tentuna bage pagi, bas waktuna kita tengah-tengah runggun enda ngelakoken pemilihen pengurus Mamre. Mari sipilih senina-seninta Mamre. Sedekah enda kin pe enggo mengelai. Enggo ndahiken dahin pelayanen e, tutus atena, gelah banci regenerasi e labo mahanca reh murdena perdalanen Mamre, tapi banci terjadi kesinambungan, bahkan reh mehulina, reh meningkatna pelayanen Mamre tengah-tengah runggunta. Sipeduaken sidah kai. Maka Musa jine me ngendesken dahin e, kepemimpinen e man Josua dengan lapang dada, dengan jiwa besar. I lebe bangsa Israel si nterem ndai, I jem Musa ngataken maka Josua me si nggantiken ia. Rikut kai si enggo itetapken Dibata. La erbera-bera, la erdua ukul, la ragu Musa ngedesken jabaten e, posisi sebagai pemimpin e man Josua. Bage tentuna kita pe, kam si nakambi sebagai pengurus Mamre paksa enda, runggun sektor. Lit kari waktuna terjadi periodisasi. Baik e erkiteken lanai kin kam banci pilih, tah la terpilih. Erlajar kita ku bas Musa. Endeskenlah dahin e man senina si deban, alu jiwa besar, alu lapang dada. Tek kita, seninanta si terpilih e, banci dahiken dahin e, lebihen asa si banci lakuken kita sedekah enda. Sipeteluken sidah, maka Musa tuhu-tuhu mendukung Josua, nggantiken ia sebagai pemimpin Israel. Jadi, bage me sidah ndai, ipertetap Musa ukur bangsa Israel, ipertetap Musa ukur Josua. Idukungna, isupportna ia. Gelah banci kai, bangsa Israel si nterem pe ngaloken ras ngergai Josua sebagai pemimpinna si mbaru. Musa mengambil posisi sebagai pendorong di belakang, gelah Josua ngasup ndahiken dahin e. Tentuna bage pe pepagi, man bandu senina kam Mamre dikune lit, lanai kam terpilih sebagai pengurus Mamre sektor ntah runggun. Ula kal kam jadi kalak si ndodoi man teman-temanta si ntah Mamre, si enggo jadi pengurus Mamre si mbaru. Tapi justru si dukung, si support ia, sampati ia. Gelah banci seninanta sebagai pengurus Mamre si mbaru e megegeh paguh ndalanken tanggung jawab si iapeken e. Si terakhir sidah bas nasta enda maka Musa sebagai pemimpin si ndekah ngingetken sekaligus mewarisken nggeluh ernalem erkiniteken man Dibata, man pemimpin si mbaru. Gelah alu bage, bagi sedekah enda pe enggo tergejap uga penemani pemasu-masu Dibata nandangi bangsa Israel sepanjang perjalanan mereka seh ku tepi Lau Jordan e. Bage pe seterusna. Banci bangsa enda tetap ngejapken penemani pengkawali Dibata. Semaka kai si padanken Dibata, tanah perpadanen, tanah Kanaan e, tuhu-tuhu banci ibengketi, tuhu-tuhu banci iani kal enda. Bage pe tentuna man banta kerina. Kam pengurus Mamre si genduari, si mungkin pepagi lanai ikut bas pengurus si mbaru. Maka tanggung jawabta e mewarisken uga nggeluh kiniteken ras pengarapen man Dibata. Bage pe pengurus Mamre si mbaru, tanggung jawabta senina-senina guna banci ngingetken babai, mewarisken nggeluh erkiniteken man senina-seninta ke Mamre, gelah alu bage. Moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre erpemere e, ngasup kita tetap kerina ndahikenca. Tuhan masu-masu kita ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Bapa, katandu enggo seh man kami bas paksa enda. Pasu-pasulah katandu e, gelah tersuan bas geluh kami. Pasu-pasu kami jine, gelah banci pakeken dalanken kami i tengah-tengah geluh kami. Alu bage tek kami penemani pengkawali Tuhan. Tek kal kami Kam tetap ras kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, bas kami ndalanken kerina tanggung jawab si iapekenndu man kami. Ertoto kami bandu, arah Tuhan Jesus pematang geluh kami. Amin. Meriah ukurta i bas pasu-pasu Tuhan si sehkenna man banta. E maka mari siendesken persembahen pengataken bujurta, erta rende Kitab Ende-endenta 202 siendeken ayat si pemena. Ernalem gelah man Jesus kula ukur tendingku. Endesken geluhndu bana, keleng atena bandu. Ernalem gelah, tutus min gelah. Yesus, kubahan aku ernalem gelah. Ertoto kita. Kami ngataken bujur man bandu Bapa, bas kesempaten kami ngelakoken PA paksa enda. Meriah ukur kami ngendesken persembahen pengataken bujur kami kam masu-masusa pe. Bage pe tetaplah pasu-pasundu kami. Geluh kami secara pribadi rikut seisi jabu kami. Pendahin usaha pencarin, kesehatan kami. Gelah pemere-pemere Tuhan mahanca paguh, mejuah-juah, sehat kami. Simpar pemerendu rejeki ialoken kami. Bujur Bapa, bas tahun enda genap 26 tahun persadan kami Mamre GBKP. Pasu-pasundu gelah bas tambah umur kategorial Mamre e. Tambah semangat, tambah kidingiten kami. I bas ndalanken moto Mamre, Mamre erdiate, Mamre pemere. Khususna bas kami ngelakoken PA Mamre, gia situasi pandemi Covid-19 langa ngadi paksa enda. Tahun enda ipilakoken periodisasi kepengurus Mamre bas tingkatenna. Pasu-pasu Kam Tuhan, gelah banci kerina erdalan alu mehuli, mupel Mamre Pusat Siumputi, mupel Mamre Klasis Runggun, pasu-pasu Kam. Gelah bas waktuna kerina banci erdalan mehuli, terpilih pengurus Mamre bas kerina tingkatenna, si tuhu-tuhu ermeriah ukur ngaloken dahin e, dingen ndahikenca pe alu tutus dem tanggung jawab, erkiteken malang man Tuhan, erkiteken erkeleng ate, nandangi persadan kami Mamre. Pasu-pasundu kerina pengurus Mamre i tengah-tengah runggun GBKP Simpang Seleng enda. Serayanndu seksi Mamre bage pe pengurus Mamre sektor 1 seh 19. Gelah anak-anakndu enda Bapa, senina-senina kami enda ngasup ndahiken dahin pelayanan si iampekenndu man bana sekalak-sekalak. Pasu-pasundu anakndu Mamre si paksa genduari lanai kuh jabuna, gelah tanggung jawab si iampeken Kam ngasup ia ndahikenca. Bage pe pasu-pasundu sehkenndu man senina kami Mamre, si nimai pemerendu tuah anak tengah-tengah jabuna, la lit si metahat i bas Kam Bapa. Tuhan, bahan dage maka bas kerina dampar geluh kami, ngasup kami tetap ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam man kami. Pasu-pasu Kam pe senina kami Mamre, teh anak jabu senina kami Mamre, si paksa genduari lit idenden pinakit. Jujuri geluhna, pasu-pasu perawatan pengobatenna, gelah wari ku wari semakin dipulihkan kesehatenna. Melala si arus ipindo kami man bandu, tapi Kam Dibata Bapa si Mada Kuasa, tangkas kal man bandu Tuhan, kerina si iperluken, kerina si erguna i bas geluh kami. E maka man bandu nca kami ernalem, sabap Kam Dibata Bapa kami, si perkeleng, si tetap merancang ras nikapken si mehulina i tengah-tengah geluh kami. Kuhindu pertoton kami, erkiteken reh kami ku Kam i bas sada gelar, AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto, ninta ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.